seo hain má spásara. Wow! Nis a spásri bega, tá uair na cinna linn faoiara. Ceart go leor. Ahrúmid rudí háart bega ní. Nis. Ellen, teagnach sin tosa ar dús leanach a híneig. Ag ma seacht, Houston an seo, an bhfuil sibh an sin, má tá sibh an sin, aber rud é gin dar bhdal. Níl éon nach Seán, bhfuil tú lína stóir, de lína satán.